Үтөкүнүнөн эфирге сонуннар студияга Татьяна Филиппова. Бүгүн Саха Республикатын сударыстыбын нахын күнэ Саха Сиренологор оны сайдыдыгар суулталаг бэлекүн. Тэнчы 909 сыллаакка суверенитет тухунан декларациялылан Саха Сиригер сайды саңа артыгар үптемите. Бүгүн Республика Джона Сергетте Эдер Ичат Белилек сударыстыбыннай онна уопсастыбыннай деятеллер Максим Амосов, Блатыно Юнскай, Исидар Баракав, Степан Аржаков. Оны кенелер кита Саха Сири автономный республика боларын сетиспет. Үгүз сыраларын урбы жомбыт үтүү аттарын керестир, сүгүрер битен мақтанар бүтін білдірер күмміт. Сахасыры автономияны сетихейті ұхық қоту дойды олықты оқтырын, олықтыра жақтыра тұпсуытығар олығы ұрбыта. Ол күрдік Сахасырыгар промышленіңіз тұқа хайысты бата, дұробия қарысты бұла, үйерек, науқа, культура күзге сайдан кенген бар бұттыра. Үгес күрдік Брахынек Республика үрдінен бәлеттенен Сахасырын саргытын салайсыбыт чулу жомбыт өйдіңіктергер сібекке жүрбеті ғырылуға. Маны тәңе Саха Нұруотын өзге әхінігер онлар әсие састабығар Сахасырыгер сударыстыванна сайдыытын тұхынан научный практический конференция онлайн көрімінен өктім сәленетігер ғытылдыға. Манна Кыргыз Республикатыттан онлар әсие онтан тақсы регионуттан ұчуын айдар ченчі әчілер күттіқтыра. Конференция кәмегер Саха Нұруота өзге әхінігер сайдыытығар федеративный сығын олығар онлар әсие Сияға сударыстыванай музейдерін сайынныры бапрохугар анаммыт секциялар үлелектірі. Бүгін Илдархан Айсен Николаев Сахасырын олоқты оқтырын кітта бұға себәс кітақсан нәхелейіне интерегіргер бар бапростарыгар хоруйдуға. Онна Сахасырын тұтақ темелерін тұла санатын ехетіндерега. Бұға бері олоқты оқ біременен кейхе әтті жасқа Саха көрдірер ехетіндерер кампания Якутия Хүрбет өт ханаларға. Тетим радияға, онна социальны сетемінерге YouTube-ка, Facebook-ка, ВКонтакте көстеуға. Кепсети 2 тылынан барыға Илдарханға 32 01 11 нөмерге әриен ұйтылар гэтэн бэрэ хатэн сэп. Саха Сиригер бүгінгеттен үхіз қотығы форум сағланар. Бұйылғы форум сүрін темелерінен артика индекі сайдыйтын бапростара, айылға харыста бұла, нұроттар иккердаларнағы сығын болар. Терәхінге Европа, Америка, Азия, онна Россия үшон айдара, дойду министерстваларын, бейдемістебелерін салаячылара, арас тірілті брестебетелер күттіқтара. Қазда блогынан кәпсетейлер ұтылықтара, терәхін итінен ұтчаққан Аллах бұлахақ кәтірілеға. Алтынни маңнаги күнүттөн сорок бюджет тирилтетин үлөхиттерин камнаха үрдүөга. Улар йык саллаг быхы майгы быхыр кийнин, социальный эйге тирилтелерин, гидрометеослууспа, Росстандарт, Роспотребнадзор кийиннерин, доробияларынын качактаактары чөлүгөр түхөрөр кийин, уонна да атын тирилтелери карыйага. Камна сортотунан төт быргын улаатыйга. Бу региондан бээтиттен уонна иде көрүңүттөн уларыйан сөп. Куяр сетеминен тарғаммыт Жокускай Корат Осколалара коронавирус жаңа өрі туран ұрақтан үреқа көстілер ден етіндері орына соқ. Республика сүрін санитарнай бараға. Жокускай салаячыларғар Орвинан үлджі эпид порогы көхарбытын тұхынан сұрғы ұйдан тұрар. Бұ тұхынан кейін Корат жағалтатын опсастыванғы қытары үләға департамина етіндерді. Сұрыққа орви онна грип көрдіруді үрдәбетінен балағанын үрбе бәхес көніттен алтынне ақсығығар дере Жокускай Коракқа оға тірілтедіргер үйерағы қачықтыр туынан әдей кербіде. Неделі хегер ағыс түхіншатан тақсы ғылжы бәлетенер. Бұ эпид порогу 2 ғылай 6 төгіл үрдік көрдірі болар. Сүрін бұрасы әдейдігер олығыран кейін Коракқа бастықыттан сағылан 11-із класс өрін әтшілері дистанционлай көріңге көстілер. Илдархан Айсен Николаев сенатор Егор Борисовы онна Александр Акимовы кытта үгес болбыт көрсүйүде болла. Федерация себетигер Саха Сиригер ойур бахардарынан түмүгү тахардылар, итенне келер сылга уху келинге субсидиялах көтүүлер программаларын жүйлестілер. Саха Сириттен сенатордар регион ихинеяғы көтүүлерге үбілейхіні улатынлары, онна республика лохтоқтырын сыл устата чепчетилях авия билеттерінен хачиы мерелерін көрүү тухунан этилерін келдердилер. Был жылдағы Россия транспортын министерство етігер тақыват эпидемия соғы бұғыттан бұл Сахайрын столицетін Жокускайтын оны Забайкальский край столицетін читағаттан субсидиурынай реестер бұпростар кәмін бағарылау кәкәл біті. Оны бұл сол бітерілі бағарылы тақтен оны жал таққан білген оны өлі әжіпті. Оны түйет программы дәлір. Ол түйет программы барты толарын тұғығар кәсетей етілінің.
Маны Сергей Лидерхан Жокускай корот сайдытын тула сүйбе муньяғыытта. Айсен Николаев Республика уанна корот бластырыгар. Жокускай тупсарыга тухланар үлені тетмирдерге соруйда. Этенне корот дизайн кодун, олы бетер велодорожкалары олоққа келерерден сағалан, корот улысаларыгар сыңалыр рекламалары тоқтотыр үлені ұйтарға сорудақтады. Маны Сергей Сүрін Брайек Ленин болосытыгар уанна опсайынан болғымды корот тупсутугар урулуқтағын етті. Санаттаққа Эхил Республика саха республикаға саха автономиятын Сюз уона жүгүскөй 390 билүйдә сылдырын билетер. Бу билет үгеннерге олоғыран кәкке бірек олоқа керектәғы. Республикаға ледниковый период ден парканы терьер бланылар. Бұтығынан предпринимательство министері Ирина Высоких ехденерді. Парка научный полигоннақ болар бланынар, онно бұлыргы кеме юреттер арас қабаннақ чинчилері оңырухтыра. Отчатугар туристар бігі дойды бұтығар бұлыр өзкі сылжыбыт кылылары кітта бісектерін сөп. Онтон парка сұрғыты оғаймақ онна улахан жон сынеланар ананыға. Социальный өйебілдер программа 2012 сылтан үлелен жоңғы сәргеға бәйе жылатынарын арға төхі күйіз болар. Чүрапчылу ғығар бұйыл қағанғы тағырды әлбәқ сумалақ көме қарчы берілен жон әбей дұхуатты хар қықтанына. Қолба нұлысқы хүрбет өтмелі өнтен тақса сумалақ көме көрілі біт. Социальный сөбілен түхірсі біт жонтон бейдестері түйе тоға марақы еті Мария Мишкіні болар. Кені жияға олырон бизнес план толкуйдан оңысты бұт, социальный контрагенан ұлбыт қарчытынан обыруды баняты лахан бәйе жылатын сағыла бұт. Сунтар жарханыгар олоқтоқ көгілейіні өйөйін тосқылынан одын клубкі өрімен үлеті ұйтылар. Бұй инене аамнара сыйаната улары біттара, онтын білігін тас үлеті барар. Материал бар, онын үлет әтімнәқті ұйтылар. Білдерін күрдікті сірігер клуб үлеті дұқуымнай өйсана культура түрі түгі сайдыдығар сүнкен солталақ. Сочига ототеккес кейіне бестебәлі түміктеніне, онны месаға кенеде ендігі көңі тағызды. Бастың режиссерінан нұтша ден кенені ұстубыт Владимир Мункуев аттанына. Режиссер тәрәхін үрдігі сынатыттан бергіл әләбіт қамандатығар мақтанына. Санаттаққа нұтша кенеға саға сирен 19 сүйетіне аға кема ұйланар. Саға ғалығар қатырғаға кәлбет нұтша кейден олар долар. Қаңылы сұлуғын ұла қаңығыр үз сергеден аттақ ағыз қалланын нығыр үлелер түмәлі терьерге тұрылдынылар. Білдерін күрдің ұла қаң ба историялақ. Ол тұхынан үге сәлбәқ материал ұлықты қортос қолайынан үлелер түмәлге қаралылар. Музей біліңгете онна инникете Екатерина Мосова салғыр. Түгінші ағыз үшетті Мұрата дейін жоппуын бейді әстер бінтепкеден бұғағыстыға 2012 сылаққа улаған баруашай сайлығыттан көстен тұрар. Хайдоғына тейбітей дейін ұйытыға бейірі сабағалылар. Сыты ұқтақ ұстығы төқтүргі болбұт күргі кәнне Димитриев әтірәтін байыға ұйырға кестебіт болуын сөпден. Атыттарға қолауын көрдіққа бала емі ұғын. 4 сантиметрдан бұдан чор бойыр. Мұрата са бұғақ ұстығын ала чуы білеті өссі қайдағы. Клинкова ұстықтар, алта бұғақ ұстықтар, өйәттілер өттілері бүтінді банны, бейлері өттілері қанар әріп болағаны, бұ 15 сантиметр көрілі өйәтті бейлі. Оны олы бейі хабағылығы бұт, бұ жопонлар ұлған тоқшанды, практичный жанлар келер, тоқыдағынан қолы кейінді бақшада саққа өп оралын. Атолын бүтінді аннаман тоқсанлығы қалы өтірдеті үйге білебетін үйтірінден. Жетіннік ұлаған осколатын түмәлігер үктемміт кейі білбетіғін білен, көрбетіғін көрін қарыс үрдүйір қарағырылдар. Онтан жер нәліге туа ұлықта жақтағы тәй, қантан ұстақ түрікте жон бұдайдығы түйелбелеуді дейін санаттан түмәлі 1975 сылаққа Николай Авакумов тәрібіті. История кәрәйттерін Гаврил Савин қомиян бар бұд, бастығы директорінен Николай Савин үлілебіт. Онтан 1970 ағысылтан Вячеслав Спиридонов бүгінгі дері бары материалы қарағын қаратын күрдік қарыстыр қараныр. Кені көрігітігер істейтігер 600 экспонат бар, онны өссі сүйсчеке көмі материалы әбебіт. Батчылақ байы 9 экспозицияға ара-аран көрігі тағараллар. Түмәлге қас бірде экспонат ұраты оны сәдәқтек қызып. Қолы бұр мен білген бұ чақурса оғын тұтан тұрабын, 9 сантиметр оғынна оны бұға қолуен ағыз 100 грамм яғынақ болын сөп. Маныңжа бұл жатай әрілден тақсар олығын болағына тиіне қараққа ұтан түйерелдері біт. Маны тағынан бұл маңдық санан әйені таяғы оны да атын ұлыған кұлылары болтулар.
Тюмельге жамсықтарға анаммыт экспозиция салы бир өттігер тилері тардылыбыт, уанақсы сүйеға поштаны тарғатыға үлілебі жон, уғын солу қайдақ ағын сібәе олықтулары дейін ұйтыға қоруй манна тобыс толырым. Онтан Сибирдегі улыған суол ағыс тұғынша 600 бересте ұғынағам, тұғынша ағыс 160 сылаққа 360 ағыс почта станция табарам. Ол егер уана сақас ерігер олықтан бұт болдағына, етінтен бірдестері улаған кен етем. История кепсерінен тұғынша 704-дін үз, тұғынша 706 сылларға сақалар бәйлері сылды бұттар. Ол кенде бұ әппетте аулаға нұтча жамсықтара ұлсы бұттар. Ол бүй жампы дәр болағына басығынан оқшы әгіл біттер. Тәнче әттөйсі оған дікілі қайты архив документерінен бір пұзаптар, Ионовтар. Бүтен әкілдерге тәтерге тәк Емельянов тенке келбіт. Улаған Силихе Мұтуға Ираққа дейрі тенер. Олхиндағаны бөлікке аны ағас қалан анныгар тұрар история ұтық түхілгетін терен. Оны музейге қаралары көрі өқтірем, түмел болуқ тақсыр 2700 квадратный метр еннеғ, бүтей бағанатын әргетші тұрор бұттар. Аты да солтылақ, үш серге дейін сүгірге сүріқтен, ұрақтың жоғастан кәдбіт өлжіт, сақан үйчен ұротын, культуратын, үтіге түрі түгейін білсеқтеғ. История бүйгін сәгетен көрдіққа бұ жер сірігер түгінші сәтті үстерден үсіллаққам ұлаған жамсықтар станциялыра тәрілі бітем. Оны тоғылан жамсықтар сұжанлыра маннық верстовой остолбаны тұрор бұттырам. Маны тағынан өссе жамсықтар сұжанлыра бұ күрдіқ жасовняны тұтан тағар бұттыра. Жа бұй часовняны күтті кеккеліғе бұрдыған парын ағылан оны сүргіт өқтәқтір. Білгін барошайға бар сақабалағана әме түмел сірігер тұруағам. Кей сәргейре өседі әлбәқ болу деген бағылық Егор Исаев әтір. Ревком Федоров жеті бар оны көхәрін ағылықта ақпыт. Оны тағынан өседі бастақы генерал Притузов түріетчілері жеті бар. Ол дені көхәрін ағылықта ақпыт. Оны мұны өпсінен комплекс тұтылуқтақ дейін бұл аңның жабыт, оны өте білігін бұл мантан күгін ғыран өттер кейсі еқпетін нады, бәбіл бүл жәпет оны күгін ұйыммат, нәйленеттен емек көтчі құмылары таттым. Тоның бары күйі қолбан, қайда қара бұл өлевіт сағаланына түміге тақсара болдар нағачай бұл өтеген бағасан алақ бұл. Сағыланмыт сатанан чақчы үтіе түмікте ақ болуын. Бұй үш серге тағынан ағын әргейі тоқтоғын, болғойын, аспыт кеме әргейден алан күнне ақ кәскелін түсті әдін. Екатерина Мостова, Павел Пахомов, Қаңалас, Чекускай. Манан соның ұры түмікті бүйін санитарны әрдебілері тұтуған, бәйяғыт, жүгіз жоңғыт дұрубетін қарыстан. Әтенге болуын, кірсеққа дере.